sumsing lamu na, anhte a Wa e, na mying ningsang chyoi pra nga u ga, na mungdan du wa u ga. A lu ai, chyoi pra ban sa ai, laban shani rai nga u ga i, dai ni gaw anhte Tsanlun lap masat laban nhtoi mung rai nga ga ai hte maren i, dai ni, na nawku daw jau hpawng hta e i, kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hte e n-gun atsam jaw lu na a hkawhkang hpe hkam la lu ai majaw, shawng nnan i, Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn ai hku re ai i, anhte manam ni hte rau sha i, anhte nawku daw jau lu ga ai majaw mung i, Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn ai hku re ga ai law i. Rai yang i, dai ni anhte ni Karai Kasang hpe nawku daw jau shahkyang sa wa ahkying ten hta e, Karai Kasang a mungga kaw na i rau sha jawm n-gun lagaw hkam la lu na matu i, lata san da ai Chyum daw hpe e shawng nnan hti na re i. Mungga hpe e grai n tsun shi yang i, shawng nnan mungga hpe tsun lu na a hkawhkang hpe jaw ya ai Yehowa Karai Kasang hpe e shawng nnan chyeju dum ai lam tsun mayu ai law i. Chyum daw hpe hti na re ai i. Hebre hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw 11, kaji 1 kaw na 2 hpe hti na re ai. Makam masham ngu ai gaw, myit maja ai arai ni a lam, myit mu myit hkut nga ai hte, garai n mu yu ai arai ni a lam, tau chye tawn lu ai hpe ngu ai rai nga ai. De a majaw mung, moi na ni gaw sharawng awng ai sakse hkam ya ai lu la ma ai. Matut nna, Yaku laika daw 1 kaji 2 hte 4 hpe hti na re. Nye a hpunau ni e, nanhte a kamsham ai myit hpe dinglit yu ai hkrum yang, shakut sharang chye ai myit jat nga ai hpe nanhte chye nga myit dai majaw, agung alau amyu myu hpe katup hkrum myit dai shaloi e, kabu gara shara kaba rai nga ai myit la mu. Dai hta n-ga, nanhte hkum hkum chyip chyip rai lu nna, hpa hta mung n kadawn myit ga, shakut sharang ai myit gaw tinang a asup nga ai bungli hpe shangut kau lu u ga. Matut nna, Roma laika daw 5, kaji 1 kaw na e 4 hpe hti na re ai. Shing rai, kamsham ai hte dinghpring wa lu ga ai majaw, anhte a Madu Yesu Hkristu a marang e anhte Karai Kasang hte mahku mara rai nga ai, Yesu a gawp e mung ya lu la saga ai chyeju hta e, anhte kamsham ai hte shang lu saga ai rai nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe myit mada nga let, kabu gumrawng nga ga ai. Dai hta n-ga, tsinyam tsindam hta e mung, anhte kabu gumrawng ga ai. Tsinyam tsindam mahtang gaw shakut sharang ai, shakut sharang ai gaw myit marai ai, myit marai ai gaw myit maja ai shabyin nga ai hpe anhte chye ga ai. Dai myit maja ai chyawm gaw kaya kahpa jahkrum mi ai n rai, kaning rai nme law, anhte hpe jaw da sai Chyoi pra ai Wenyi e Karai Kasang a tsawra ai myit anhte a kraw lawang hta e ru bang ya ma ni ai. Dai ni i ndai Chyum daw ni hpe mahta nna e, anhte rau sha hkam la na mungga ga baw gaw, Karai Kasang hta myit mada kamsham ai lam ngu nna mungga ga baw hpe e jaw tawn da hku re ai. I, Karai Kasang hta myit mada kamsham ai lam, i yang gaw, ndai Chyum daw kaw na ya hte gaw, i ngai mung n-gun la ai i Chyum daw mung rai nga ga ai, ngu yang gaw, ndai Hebre laika hta e yu dat ai shaloi i makam masham ngu ai gaw kaning re ai re ai, ngu ai lam hpe e, Hebre laika hta e tsun da lam hpe ma mu mada lu ai hku re ai. Makam masham ngu ai gaw i, myit mada ai arai ni a lam, myit mu myit hkut nga ai hte, garai n mu yu ai arai ni a lam, tau chye tawn lu ai hpe ngu ai rai nga ai. Myit mada ai lam i, dai myit mada ai hta myit mu myit hkut ai hte e n mu mada lu rai timung, dai hta e kamsham ai gaw makam masham rai nga ai, ngu ai lam hpe e Hebre laika hta e makam masham hte seng nna e ngang ngang kang kang i tsun da lam hpe e mu mada lu nga ga ai. Yang gaw myit mada ai ngu shaloi e, dai ni anhte shinggyim masha a sakhkrung hkawm sa lam hpe yu ai shaloi i, masha langai hta e myit mada shara n nga masai kaw na gaw, anhte ni asak hkrung na matu i, manit sangkap ni pyi anhte ni i, asak hkrung na matu n mai byin ai hku re ngu i, myit mada shara n nga masai kaw na gaw, mungkan ga ntsa hta e ngai sak hkrung ai gaw hpa lachyum n nga ai ngu nna e, myit daw myit hten let e i, tinang hkum tinang sat si ai i, lam ni hpe mung anhte ni law law mu mada lu na rai nga ga ai i, masha gaw i, myit mada shara n nga masai kaw na gaw i, manit sakam ni pyi anhte ni asak n hkrung lu ga ai i, anhte ni hka n lu lu ai i, shat n lu sha ai i, naw mai nga ai hku rai nga ai, myit mada shara n nga masai kaw na gaw, gara hku na asak hkrung na ngu ai i, masha langai hta e ra ahkyak dik ai lam re hpe e, anhte ni mu mada lu nga ga ai i. Rai yang, dai ni, anhte Hkristan sak hkrung hkawm sa lam hta e, anhte ni hpa baw kaw e myit mada ra na ta i, dai ni anhte Hkristan sak hkrung hkawm sa lam hta e, anhte myit mada nga na shara gaw, Karai Kasang rai nga ga ai i, Karai Kasang hta e myit mada let e sak hkrung hkawm sa ra ai lam hpe e i, anhte Chyum laika hta e anhte ni mu mada lu nga ga ai. Hpa majaw nga yang, Yaku laika hta e tsun da lam hpe mu mada lu ai i. Nye a hpunau ni e, nanhte a kamsham ai myit hpe dinglit yu ai hkrum yang, shakut sharang chye ai myit jat nga ai hpe nanhte chye nga myit dai majaw, agung alau amyu myu hpe kadup hkrum myit dai shaloi e, kabu gara shara kaba rai nga ai myit la mu. Dai hta n-ga nanhte hkum hkum chyip chyip rai lu nna, hpa hta mung n kadawn myit ga, shakut sharang ai myit gaw tinang a tsup nga ai bungli hpe shangut kau lu nga ai. Makam masham lam hta e dinglit hkrum wa ahkying ten hta e shakut sharang nga na matu i, ndai Chyum laika hta e tsun da hku re ai i. Rai yang gaw, kalang lang gaw i, anhte shinggyim masha ni a sak hkrung hkawm sa lam hta e, myit mada sha mayak lam ni du pru wa ahkying ten hta i, mungkan a laru lam ni du pru wa ahkying ten hta e i, anhte ni gaw anhte a makam ni i gawng kya wa chye ai i, myit daw myit hten chye ga ai i, Karai Kasang hta e anhte ni myit mada nga sai rai timung, anhte a myit mada lam gaw i, Karai Kasang anhte hte rau n nga sai kun ngu ai myit daw myit hten ai ahkying ten ni anhte ni nga chye ga ai re ai. Karai Kasang anhte ni hpyi ai hpe e n madat sai kun i, Karai Kasang i anhte hte rau n nga sai kun ngu ai i, Karai Kasang hta e myit mada kamsham taw nga ai anhte kashu kasha ni hta sha mung i, ndai zawn rai ai i, anhte a makam ni gawng kya chye ga ai re ai. Rai timung, ndai Chyum laika hta tsun tawn da gaw, makam masham lam hta dinglit hkrum wa ahkying ten hta shakut sharang nga mu, nga nna i, ndai i, Chyum laika hta e tsun da lam hpe mu mada lu ai. I, yang gaw Roma laika tawkba 5. Roma laika tawkba 5, kaji 2 hta e, Yesu a gawp e mung ya lu la sagaw ai chyeju hta e, anhte kamsham ai hte shang lu saga ai rai nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe myit mada nga let, kabu gumrawng nga ga ai. Dai ni anhte ni hpa baw hta myit mada nga na ta nga yang, Karai Kasang hta e myit mada nga na, Karai Kasang hta e kabu gumrawng nga na i, myit mada nga let e, Karai Kasang a hpung shingkang hta e myit mada kamsham nga na matu i, dai hta e kabu gumrawng nga na matu, Chyum laika hta e tsun da lam hpe e, anhte ni mu mada lu nga ga ai re ai. Dai re majaw, i, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta yu dat ai shaloi, i, anhte a makam masham hpe anhte ni bai myit sawn yu shaloi gaw, kalang lang gaw, i, anhte ni n-gup aga hte Karai Kasang hpe kamsham ai ngu nna, i, anhte tsun chye ga ai timung, tatut hta e anhte a makam masham lam ni hta e, i, dingbai dingla ni law law byin hkrum hkra wa lam hpe anhte ni mu mada lu nga ga ai. Yang gaw, anhte a n-gup aga hta sha kam ai ni n re sha i, tatut hta e kaja wa nan e Karai Kasang hta myit mada kamsham ai kashu kasha ni byin tai lu na matu ahkyak nga ga ai. Yang gaw, kalang mi na i, anhte la langai mi gaw, ndai lam hpe kalang mi ma tsun ga sai zawn nga i, ndai shi gaw ndai hka wora hkran hte ndai hkran rap ai i, rap nna e, sumri kaw e lai di taw, lai di shaloi e, dai kaw e yu taw nga ai masha ni law law gaw, shi gaw ndai sumri ntsa kaw e lai di dan ai nga i, ndai hka wora hkran hte ndai hkran hpe e lai di dan ai. Dai shaloi e, dai kaw shi hpe yu taw nga ni gaw i, shi dai kaw e sumri ntsa hta lung rai na lu lai di hpe yu ai shaloi shi hpe e, gai i, tap hpawk dum let e shagrau ai, ya i, grai byin ai i, dai shi hpe e shagrau sha-a ma ai nga i. Shaloi e dai la wa gaw i, shi gaw ndai hkran wora hkran rap di, lai dan lu shaloi e, nanhte ni ngai hpe kam ai i, ngu nna i, shi hpe e lahpawk dum ai ni, shi hpe shagrau ai ni hpe e shi tsun san ai shaloi e, kam ai nga i. Rai yang, nanhte ni ngai hpe kam ai rai jang, ngai kaw e hkan wa marit, ngai i, ndai i sumri ntsa kaw e lai di dan na i, nanhte ni kaja ngai hpe kam ai rai yang, i ngai kaw e hkan nang marit, nga na e tsun ai shaloi e, dai gaw e, shi hpe e, mayat lahpawk dum ai shagrau ni gaw i, kadai mung i, n hkan gwi ai i, hpa majaw nga yang, kadai, dai i, kata de gaw i, lungrawk ni hte de i, hkrit tsang na zawn rai, dai gaw, sumri kaw na di hkrat sai kaw na gaw, si na lam sha nga le i, yang gaw, yawng gaw hkrit jawng mat ai re majaw, kadai mung shi na hpang gaw, n gwi hkan nang mat ai i, n gwi hkan nang mat ai i, shaloi e, dai gaw e, la kasha langai mi i, shi gaw, ngai hkan nang na, nga na tsun ai. Shaloi e, dai la kasha gaw i, dai la wa na lahpa kaw e i, ba rai nna e, dai sumri kaw e, lai di dan ai hpe, lai di lu ai lam hpe e mu mada lu ai i. Dai shaloi e, shan lahkawng gaw dai sumri ntsa gaw htura hkran de lai di mat wa shaloi e, dai gaw e yu taw nga ai ni gaw i, dai ma kasha hpe san ai, nang n hkrit ai i, dai wa na hpang gaw hpa majaw hkan ai ra i, lama na i, dai sumri gaw e n lu lai sha di hkrat mat jang gaw i, nang si na re, nang n hkrit ai i, ngu nna i, shi hpe san ai, nga dai shaloi, ngai n hkrit ai i, hpa majaw nga yang, shi gaw nye wa re ai, dai majaw ngai kam ai i, ngai hpe e jam jau shangun na n re, ngai hpe e yak hkak shangun na n re ngu hpe ngai kam ai re majaw, ngai gwi gwi hte e i, ngai shi hpe e hkan nang gwi ai re ngu nna e, mabyin lam hpe e mu mada lu ai i. Dai ni anhte ni a sak hkrung hkawm sa lam hta mung i, anhte kam ai ngu shaloi, Karai Kasang hpe anhte ni kamsham ai ngu ai i makam gaw, kalang lang anhte n-gup aga hta sha anhte ni kam ai ni, anhte ni tai chye ga ai. Tatut hta e kaja wa nan e i, ndai i mabyin lam kaw na e kaja wa nan e hkan nang gwi ai i, Karai Kasang galaw shangun ai hku nna e, Karai Kasang a i, tsun ai hku nna e, hkan nang, Karai Kasang a lam hta e anhte ni i, hkan nang ra ahkying ten hta e anhte ni i, mayak malang amyu myu a majaw, n gwi hkan nang mat ai lam ni, hkrit tsang ai lam ni, anhte hta nga chye hku rai nga i. Dai shaloi e, Karai Kasang hpe myit mada na malai, anhte ni mu mada lu ai i, mu mada lu ai mungkan lam ni hta anhte ni grau nna e, myit mada kamsham mat wa ai ahkying ten ni mung i, anhte hta e nga chye nga ga ai re ai. I, yang gaw, ndai lam ni kaw na dai ni anhte gaw, anhte a makam masham gaw i, n-gup aga hta e tsun ai n re sha i, kaja wa nan e tatut hta e mung i, hkan nang hkan sa gwi ai makam masham i, Karai Kasang hta myit mada ai makam masham anhte hta nga ra lam hpe e, i, mu mada lu nga ga ai re ai, i. Rai yang e, i, makam masham ngu ai gaw gade ram i atsam rawng ai, gade ram n-gun hpe e jaw ya lu ai i. Anhte Karai Kasang hpe kamsham ai myit hte sak hkrung hkawm sa shaloi gaw i, anhte ni n dang galaw lu ai i, shinggyim masha atsam hte n lu galaw lu ai magam bungli mahkra hpe mung anhte ni awng dang lu ai lam hpe e, anhte ni mu mada lu nga ga ai i. Majaw, ndai makam masham ngu ai gaw gade ram atsam rawng ai ngu ai hpe e, Luka laika daw kaba 17 hta e, anhte ni yu dat ai shaloi i. Luka laika 17 kaji 6 hpe e hti, kaji 6 hta e, 5 hte 6 hpe hti na re ai. Shaloi kasa ni gaw anhte a kamsham ai myit shalaw ya mi ngu nna Madu hpe hpyi mu ai. Shing nga jang, Madu gaw, nanhte hta kamsham ai myit chyinghkrang tum daram rawng nga myit yang gaw, ndai labri hpun hpe hpun e aru hte nawng baw nna, nammukdara e sa tu nga u law, ngu yang, nanhte a ga madat na ra ai. Ndai gaw e, Madu Yesu hte e shi sape ni hte rau i nga lam hpe mu mada lu ai. Ndai gaw, Madu Yesu Hkristu a sape ni gaw i, anhte hta e makam masham myit grau nna e law wa na matu i, ndai myit i, kamsham ai myit shalaw ya rit, nga na Yesu hpe e tsun ai lam hpe e mu mada lu ai. Dai shaloi Madu Yesu gaw i shi a sape ni hpe e bai tsun dat ai i, ga re lam hpe mu lu hku re ai. I, nanhte hta kamsham ai myit chyinghkrang tum daram rawng nga myit yang gaw, ndai labri hpun hpe hpun e aru hte nawng baw nna nammukdara e sa tu nga u law, ngu yang, nanhte a ga madat na ra ai. I, chyinghkrang tum daram sha rawng ai rai yang, i, ndai labri hpun hpe e nammukdara hta pyi naw e tu kaba lu na re, ngu ai i, tsun mayu ai gaw, makam masham a n-gun atsam gaw gade ram kaba ai i, chyinghkrang tum ngu gaw kachyi sha law ai, anhte mu pyi n mu mada lu ai i, chyinghkrang tum ngu ai i, tum langai hpe e yu dat ai shaloi, anhte magra pyi n lu magra ai rai timung i, dai kachyi sha law ai daram anhte a hta e makam masham rawng ai rai yang gaw, da i, anhte n dang galaw lu ai lam hpa n nga ai i, dai makam masham hta atsam marai n-gun atsam, Karai Kasang a hpung shingkang rawng nga ai, ngu ai lam hpe e, ndai Chyum laika hta e tsun da nga ga ai i, anhte hta e chyinghkrang tum sharam sha pyi naw i, anhte makam masham rawng nga ga ai kun, ngu ai i, ndai shi sape ni hpe tsun ai lam rai nga i, makam masham hta e shanhte ni i, naw kaji nga ai i, nanhte hta makam masham hta e chyinghkrang tum daram sha pyi naw e rawng ai rai yang gaw i, nanhte ni n lu galaw lu ai lam hpa n nga ai i, ndai gaw e, ga shadawn hku na e, labri hpun hpe pyi naw namuk dara hta e tu kaba lu na re ai, bum hpe pyi naw lu shasit kau lu na re ai i, makam masham gade ram n-gun atsam rawng ai, gade ram i, Karai Kasang a hpung shingkang gaw jan hkung nga ai i, dai makam masham hta Karai Kasang a hpung shingkang rawng nga ai, dai makam masham hta Karai Kasang a n-gun atsam labyin rawng nga lam hpe e, anhte ni mu mada lu nga ga ai i, dai ni anhte nang ngai yawng hta e, ndai chyinghkrang tum daram sha rai makam ni anhte hta nga sai kun i, kalang lang gaw anhte hta makam masham nga ai ngu tsun ai rai timung i, kalang lang i, chyinghkrang tum daram sha pyi naw anhte ni n nga ai i, nga rai yang gaw anhte ni mahkra hpe dang di lu galaw lu na rai nga i, dai ni anhte a sakhkrung hkawm sa lam hpe e yu dat ai shaloi gaw makam masham rawng nga ga ai ngu rai timung i, tatut hta e anhte ni chyinghkrang tum daram sha pyi naw anhte makam ni gaw i, n rawng ai ahkying ten ni anhte hta nga chye nga ga ai i, makam masham i, ndai chyinghkrang tum daram sha pyi naw anhte nang, anhte hta e nga rai yang gaw, anhte n dang di lu ai lam ni, anhte n lu galaw lu ai lam mahkra Karai Kasang gaw i, anhte hpe e galaw ya lu na re, anhte hpe e n-gun atsam jaw ya lu ai i, Karai Kasang re hpe e, anhte ni mu mada lu ai i, makam masham gaw anhte hpe n-gun atsam jaw ya nga ai, makam masham gaw anhte hpe e myit mada shara jaw ya nga ai, dai myit mada shara gaw anhte hpe shakut shara nga ai i, ndai prat hta sha n re, htawm hpang prat a matu mung anhte hta i, myit sin myit sa ai, htani htana asak hpe e jaw ya lu ai lam hpe e mu mada lu ga ai i. Matut nna e, Mahte laika daw kaba 14, Mahte laika daw kaba 14 kaji 22 kaw na, anhte 35, 36 ye. Mahte laika daw kaba 14, daw kaji 22 kaw na 33 ye. Ndai chyum daw hpe yu dat ai shaloi gaw, i, hpa baw a mabyin lam hpe anhte ni mu mada lu i nga yang e, kalang lang i, anhte a sakhkrung hkawm sa lam hta e i, anhte a makam masham lam ni gawng kya wa chye ai i, Karai Kasang hta myit mada rai timung i, anhte a makam masham lam ni gawng kya wa chye lam hpe e, ndai Chyum laika hta e Madu Yesu Hkristu gaw i, shi a sape ni hpe e sharin da na, sharin ai i, matsun maroi ga re lam hpe e mu mada lu ai i. Rai gaw, ndai hta e Yesu Hkristu gaw i hka ntsa hta e shi hkawm lai dan ai i, dai shaloi shi sape ni gaw i shana nsin hta e yawng ni i, dai nawng ntsa e shi hkawm wa ai hpe sape ni mu mu yang, shanhte kajawng nna, dai gaw mingla rai nga ai nga nna hkrit gari ai hte marawn ma ai. Madu Yesu Hkristu hka ntsa kaw e hkawm lai wa shaloi i, ndai gaw kaning re ai, anhte lama na nga kaning re ai i, mingla nga i, namik kumla hpa baw wa rai sai kun i, masha gaw n rai sa na re, ndai gaw numla re kun ngu nna tsun chye ai i, yang gaw Yesu Hkristu hpe mung shi a sape ni gaw i, dai hku na mu hku rai nga i, ndai gaw mingla rai nga kun nga na yawng ni hkrit jawng ma ai nga, hka ntsa kaw e i, Yesu Hkristu gaw hkawm lai dan ai i, hkawm lai dan ai shaloi yawng ni gaw hkrit kajawng mat ma lam hpe mu mada lu ai i, dai shaloi e, Yesu gaw, myit apyaw sha nga mu da, ngai she rai nngai, hkum hkrit nga myit, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai i. Dai shaloi e, ndai shi a sape kaw na Petru ngu ai wa gaw i, Petru mahtang hta nna, Madu e, nang rai n yang gaw, hka ntsa hku nang kaw sa du lu na, ngai hpe shaga la i, ngu wu ai. Shi gaw, Sa rit, ngu wu ai. Dai yang, Dai rai nna, Petru gaw li hta na yu hkrat nna, hka ntsa e hkawm let, Yesu hpang de sa wa ai. Rai timung, nbung hpe mu jang, shi hkrit nga ai. Dai rai nna, hka hta lup bang wa jang, shi gaw, "Madu e, ngai hpe sai la e," ngu nna jahtau wu ai. I, ndai gaw e, Petru gaw i, Yesu Hkristu hka kaw hkawm lai dan ai shaloi, shi mung hka ntsa kaw e hkawm lai mayu she n rai i, yang gaw, ngai mung hkawm lai mayu wa ai, i, hka kaw hkawm lai let, Yesu nang hpang kaw e sa wa na, nga tsun ai i. Dai shaloi Yesu gaw, "Sa wa rit," nga. Dai shaloi e, dai hku nna Yesu tsun ai shaloi e, Petru mung kaja wa nan hka ntsa kaw e shi hkawm lai lu ai i, Yesu hpe azi yu let e hkawm ai shaloi gaw hka ntsa kaw hkawm lai lu ai. Rai timung, da makau grup yin laru ni hta wa ahkying ten hta shi hkrit tsang wa ai, da i, makau grup yin kaw e laru, nbung laru ni bung wa shaloi, shi hta e hkrit myit ni rawng ai re majaw, dai makau grup yin hpe e shi kayin yu dat ai shaloi, kalang ta hka kata de e dik hkrat bang mat ai, nga i. Dai shaloi e Yesu gaw i, ndai shi sape hpe e, Petru hpe e lata ladawn la na e shi hkye la e. Daw kaji 13 hta e, shaloi jang Yesu gaw shi a lata ladawn nna shi hpe dun la let, "Ai n kam ai wa e, hpa majaw nang kam shut nga n ta?" nga nna i, ndai gaw e Petru hpe e daru ai i. Ndai gaw e, Yesu Hkristu gaw shi hpe n kam ai sha, makau grup yin laru hta e hkan nawng nga lam hpe e hkrit tsang taw nga i, nga shi hpe kam na matu i, shi hpe azi yu let e sa wa yang gaw i, hpa hka kata kaw ma i, dik hkrat bang na n re i, rai timung, ndai gaw e, Yesu gaw i, Petru hpe e, "Ai n kam ai wa e," nga nna e, shi hpe daru ai lam hpe mu mada lu ai i. Ndai gaw Petru gaw i, shi a i makam masham lam hta gawng kya mat ai i, Yesu Hkristu hpe azi yu ai ahkying ten hta e, shi hka ntsa hta e hkawm lai lu ai tim, makau grup yin laru hpe e yu dat ai shaloi gaw, shi hka kata kaw e dik hkrat bang mat ai i, shi a makam masham gawng kya ai. Hpa majaw, Yesu Hkristu hpe e shi n azi yu ai sha, makau hte e laru hpe e shi i hkrit tsang mat ai a majaw re ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu gaw shi hpe azi yu let, shi hta e myit mada tawn let e, shi hpe myit mada shara i, re, anhte a myit mada shara Madu Yesu Hkristu hpe hkap kamsham ai myit hte e, anhte gaw sit shang sa wa na hpe Yesu Hkristu gaw ra tsaw awng sharawng nga ga ai. Mungkan na laru lam ni gade mi du pru wa ai timung, Yesu Hkristu hta hpe sha azi yu na matu i, anhte a makam masham i, ngang kang na matu i, Yesu Hkristu hpe sha azi yu na matu i, Yesu Hkristu gaw ra sharawng nga lam hpe e mu mada lu nga ga ai. Kalang lang i, anhte hta byin hkrum hkra chye ai i, anhte a makam masham lam ni, amyu myu mungkan a laru lam ni du pru wa ahkying ten hta anhte ni dai laru hta hkrat sum mat chye nga ga ai re ai i, gawng kya chye ai rai timung i, Yesu Hkristu gaw shi hpe azi yu let e, shi hta e, shi hpang de sa na hpe ra tsaw awng sharawng nga ga ai. Dai re majaw i, Madu Yesu Hkristu shi nan mung i, hkrit tsang ai lam hpa n nga ai sha i, dai ni Yerusalem hte e awng padang dip let e du shang wa lam hpe anhte ni mu mada lu nga ga ai i. Mahte laika daw kaba 21. Daw kaji 8 hta e, dai masha wunawng na malaw maga na ni, tinang a hpun nba ni hpe dai lam hta e nyep ma ai, kaga hte gaw hpun na lakung lakying kran la nna, dai lam hkan e nyep ma ai. I, Madu Yesu Hkristu i, Yerusalem mare hte e awng padang dip nna e du shang wa ai i, lam hpe e ndai Chyum laika hta mu mada lu ai. Ya shaloi e, Madu Yesu Hkristu du shang wa ahkying ten hta e, Yerusalem mare na masha ni yawng gaw Yesu Hkristu hpe e hkap tau hkalum la ai, tsanlun lap ni hte e, shanhte hta, shanhte lu ai hpun nba ni hpe nyep rai nna, Madu Yesu Hkristu hpe e hkap tau hkalum la lam hpe e mu mada lu nga ga ai re ai. Ndai lam hpe yu ai shaloi e, dai Yerusalem mare hta Yesu Hkristu hpe n ju n dawng ai, n ra ai masha ni law law re, shi hpe rim mayu ai masha ni law law nga hpe Yesu Hkristu chye nga ningnan shi gwi gwi hte e shi i, dai Yerusalem mare de du shang wa lam hpe anhte ni mu mada lu ai i. Shi du shang sa wa ahkying ten hta e mung masha law law dai ahkying ten hta e i, ndai Shalai wa ai poi mung rai hte maren, ndai masha law law i, gawmawng nga ahkying aten mung rai nga ga ai. Dai re majaw masha wunawng wuwa gaw i, Yuda hkawhkam wa du shang wa sai i, awng padang dip let e, Madu Yesu Hkristu du shang wa sai i, anhte hpe hkye la na matut du shang wa sai nga na, anhte kabu gara ai myit hte e hkap tau hkalum la lam hpe e mu mada lu nga ga ai. Rai timung, dai gaw e, Yesu Hkristu hpe e n ra ai, n ju ai masha ni mung law law nga ai lam hpe e anhte ni mu lu ai. Rai timung, Yesu Hkristu gaw n hkrit ai i, shi gwi gwi hte e dai lam hpe e shi hkawm sa wa hku re ai. Rai yang, Madu Yesu Hkristu Yerusalem de e du shang sa wa ahkying ten hta e shi e Karai Kasang a kasha re ai, hkawhkam mungkan ting a hkawhkam a kasha re ai timung, grai hkrit hkam ai hku na du shang wa n re sha, shagrit shanyem ai hte rai nna e, tsun ga nga yang, nawm ai masha langai hku na e, si mani ai hku na, sumnung ai hku na, shagrit shanyem ai hte e, Yerusalem de e du shang wa lam hpe anhte ni mu mada lu ai. Ndai lam byin wa ai lam gaw, myihtoi ga, ndai Zakaria laika daw kaba 9 kaji 9 hta e, myihtoi ga dik wa ai lam re ai. Ziun shayi sha hpe ning ngu u, yu u, na a hkawhkam wa gaw sumnung ai myit rawng nna, lawze a ntsa e rai sa, lawze kanu a kasha ntsa e jawn let, nang kaw du ra ai nga ai. Myihtoi ga dik wa ai lam re ai. Lawze ntsa hta jawn nna e, Yesu Hkristu gaw Yerusalem de e awng padang dip nna du shang wa ai lam hpe mu lu ai. Anhte Madu Yesu Hkristu du shang wa ahkying ten hta e, shi jawn na lawze hpe shi nan lata la ai. Dai lawze gaw kadai mung n jawn ga ai, grai hkalung ai, kadai mung n jawn ga ai lawze re hpe mu mada lu ai. Dai lawze hpe e sa la shaloi, shi a mayam sape masha lahkawng, mayam lahkawng hpe shi jadat ai. Dai lawze hpe sa la na matu, dai lawze gaw, masha ni dai lawze hpe gyit dun tawn da ma ai. Dai lawze hpe sa la shaloi, masha ni gaw hpa majaw dai lawze hpe e, anhte ni sa gang dun la ma ai rai nga shaloi e, Yesu gaw ga hkaw mi sha tsun na e, dai Madu dai hpe ra ai da, nga na e tsun ai. Yesu Hkristu ra ai gaw dai lawze kasha re lam hpe mu mada lu ai. Gaw, lawze ngu shaloi gaw sumnung shingdi ai, awng dang lam hpe e, madun da lam hpe anhte ni mu mada lu nga ga ai. Shagrit shanyem ai myit hte e, dai lawze gaw Madu Yesu Hkristu hkawm sa wa ai lam hta e shi, Yesu Hkristu a marang e jai lang hkrum ai, daw jau hkam ai hku nna e, shi jai lang hkrum ai lam hpe e mu mada lu ai hku re ai. Tsun mayu gaw, Yesu Hkristu Yerusalem de du shang wa ai lam hpe yu dat ai shaloi, grai hkrit hkam ai hku na du shang wa n re ai. Shagrit shanyem ai myit hte e shi du shang wa lam hpe mu mada lu ai. Sumnung shingdi ai myit hte e, lawze ngu ai gaw sumnung ai lam hpe madun dan ai lam re ai. Sumnung shingdi ai, shagrit shanyem ai lam hpe e htawng madun dan lu na matu, dai ten na Yerusalem mare hta nga ai Israela amyu masha ni, ndai Yuda hkawhkam, mungkan ting hpe e hkye hkrang la na Madu Yesu Hkristu du shang wa, Yuda hkawhkam re ngu ai hpe e htawng madun dan na ahkying aten du wa sai. Dai hpe e yawng ni chye lu na matu Yesu Hkristu gaw tatut hkrang shapraw ai lam rai nga ga ai. Rai timung, mungkan lam hku na yu dat ai shaloi gaw, grai awng padang ai hte e shi du shang wa ai. Rai timung, kata lam, anhte a myit masin kraw lawang, wenyi lam hku na yu dat ai shaloi gaw, wenyi majan hpe e shi gasat gala na matu shi du shang wa lam re ai. Wudang lam hpe e shi hkawm sa wa na matu, shi a lahkam, shawng na lahkam hkawm sa wa lam re ai. Rai timung, dai gaw Israela amyu masha ni gaw, shanhte ni n chye ai gaw, Yesu Hkristu gaw Yuda hkawhkam re ai, shanhte hpe hkye la na matu re nga na, Hosana, Hosana nga na, anhte hpe hkye la rit, anhte hpe hkye la rit nga na, shanhte ni hkap tau hkalum la, tsun ga nga yang gaw, ndai mung masa hpe e galaw ai ningbaw ningla masha langai hku na sha shanhte ni mu mada lu ai, Yesu Hkristu hpe hkawhkam langai hku na shanhte ni mu mada let hkap tau hkalum la lam hpe mu mada lu ai. Rai timung, Yesu Hkristu du shang wa gaw, sumsing lamu Karai Kasang a matsun maroi, Karai Kasang a magam bungli hpe shadik shatup na matu, mungkan hpe e awng padang dip lu na matu, Yesu Hkristu gaw ndai Yerusalem de e du shang wa lam hpe e mu mada lu nga ga ai. Dai shaloi e, masha wunawng wuwa shi hpe hkap tau hkalum la ai shaloi gaw, Hparishe ni, dai kaw na Yuda ningbaw ningla ni gaw n ju n dawng ai. Masha wunawng wuwa grai nna e kasu brawng rai shaloi gaw, dai kaw na ningbaw ningla ni gaw Yesu hpe e mara tam mayu wa, mara tam mayu rai majaw e, Yesu hpe tsun ai, ndai masha ni hpe e, shazim kau mu, shazim kau ya rit, nga na Yesu hpe tsun ai, rai timung, Yesu gaw ga hkaw mi sha tsun ai. Shanhte ni zim mat jang, nlung ni garu wa na ra ai, nga i. Tsun mayu gaw, dai ni anhte ni Yesu Hkristu Yerusalem mare de du shang wa sai, mungkan hpe e awng padang dip ai, mungkan ting hpe hkye la na matu Yesu Hkristu gaw awng padang dip let e du shang wa ahkying ten hta, anhte gaw, anhte kamsham ai kashu kasha ni, dai Madu Yesu Hkristu hpe e kabu gara hte e, anhte hkap tau hkalum la, shi hpe shakawn kungdawn let e shagrau sha-a la ra ahkying aten mung rai nga ga ai. Anhte ni n shakawn n shagrau, Yesu Hkristu hpe n hkap tau hkalum la shaloi gaw, n kam n sham ai nlung ni garu wa na re ai. Dai ni anhte ni i, Karai Kasang a hpung shingkang hte e shi hpe e shakawn kungdawn ra nga ga ai. Anhte ni n garu rai jang i, n kam n sham ai ni i, garu wa na re, n kam n sham ai ni i, jahten wa na re ai i, garu chyi wa na re ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw tsun ai i, shanhte ni n garu jang, nlung ni garu wa na re ai, nga nna i, ndai Chyum laika hta e, ndai Mahte laika daw kaba 21 kaji 11 hta e i, ndai awng padang hte e Yerusalem de du shang wa ai Yesu Hkristu a i, ndai hkawm sa wa ai i hkrun lam hpe e anhte ni adan anleng ndai Chyum laika hta e mu mada lu ai. Dawi a kasha gaw Hosana rai wa u ga, Madu a mying ningsang hte du sa ai wa gaw a nga ai law, tsaw htum ai shara e Hosana rai wa u ga. Hosana, Hosana nga na, i ndai kaw na Yuda masha ni i Yesu Hkristu hpe e shagrau sha-a ai i, kabu gara hte hkap tau hkalum la ai. Timung, shanhte myit mada ai lam gaw, Meshiya re, shanhte hpe e hkye la na matu du sa wa sai, shanhte prat tup ala taw nga ai i, dai hkying ten hta Yerusalem mare hta e Roma ni up hkang taw re majaw, shanhte ni n tara hku na amyu myu jeyang let, shanhte ni hkam sha taw nga ai hkying ten re majaw, tara rap ra lam hpe jaw ya na matu, simsa lam hpe jaw ya na matu, shanhte hpe hkye la na matu hpe ala dingda taw ai ahkying aten mung re majaw e, kaja wa shanhte hpe hkye la na matu du sa wa sai nga shaloi, shanhte ni mung grai kabu gara hte hkap tau hkalum la lam re ai. Rai timung, shanhte n chye ai gaw, maga mi hta Yesu Hkristu gaw wudang lam hte hkawm sa wa ai lam re ngu hpe shanhte ni n chye ai. Dai re majaw e, maga mi hta Yesu Hkristu hpe hkap tau hkalum la ngut ai hpang gaw e, Yesu Hkristu gaw e, mungkan masha hku na yu dat ai shaloi gaw, shi gaw hkawhkam rai nga ai. Yuda hkawhkam du shang wa sai ngu shaloi gaw, dai mungkan a mu mada lam hku na gaw, hkawhkam wang de sa ra. Rai timung, Yesu Hkristu gara de du shang sa wa i nga yang, nawku htingnu de e shi du shang sa wa lam hpe yu ai shaloi, dai gaw e, Israela amyu masha ni gaw, oh, shanhte ni myit mada taw nga hku na n rai sai. Ndai gaw e, mung masa hku na i, ndai ningbaw ningla hku na du sa wa n re ai i, ndai gaw anhte hpe e, anhte a matu i, myit mada shara n nga zawn nga na shanhte ni i, shadu mat ai. Dai majaw i, Yesu Hkristu hpe hkap tau hkalum la ngut ai hpang e, hpang shani gaw Yesu Hkristu hpe jen sat ai masha ni bai tai mat ai lam hpe mu mada lu ai i. Dai ni anhte ni a asak hkrung hkawm sa lam hta mung i, ndai zawn rai ahkying aten ni, anhte ni nga ga ai re. Yesu Hkristu hpe myit mada kamsham let e, anhte ni asak hkrung hkawm sa rai timung i, maga mi hta Yesu Hkristu hpe jen sat taw nga ai ni, maga mi hta Yesu Hkristu hpe nni nkri jahkrum ai ni, anhte ni tai taw nga sai kun, ngu ai hpe e, dai ni anhte ni myit ra nga ga ai i, ndai Yesu Hkristu awng padang dip let e Yerusalem de du shang wa ai lam hpe yu ai shaloi, anhte ni sharin lahpa lam law law re lam hpe mu mada lu ai i, Yesu Hkristu shagrit shanyam ai myit hte e Yerusalem mare de du shang wa ai, awng padang dip let e mungkan hpe e awng padang dip lu na matu du shang wa ai Yuda hkawhkam kaba re lam hpe mu mada lu ai. Rai timung, shi i, hkawhkam kaba hku na, hkyik hkam ai hku na du shang wa n re ai i, grai shagrit shanyam ai myit hte e, lawze hpe jai lang ai, lawze gaw sumnung shingdi ai, shagrit shanyam ai lam hpe madun ai, awng dang lam hpe madun ai lam re ai, tsan nulap hte e, shanhte ni hkap tau hkalum la ai, tsan nulap gaw simsa lam hpe jaw ya lu ai i, dai hkying ten hta e, mung masa lam hta e, n pyaw n ngawn ai ahkying ten mung rai na re i, amyu myu i mayak lam ni hta e, ndai Israela amyu masha ni, shanhte ni hkrum sha taw nga ai mayak manghkang lam law law hta e, shanhte ni simsa lam hpe e ra marin taw ai i, dai ni anhte a makau grup yin hta rai timung i, simsa lam n nga ai i, manghkang lam ni law law rai nga ga ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu Yerusalem mare de du shang wa gaw, anhte hpe simsa lam hpe jaw na matu i, anhte hpe ngwipyaw lam hpe jaw na matu i, ndai prat hta sha n re, htawm hpang prat a matu i, anhte hpe myit mada shara hpe jaw ya na matu, Yesu Hkristu gaw Yerusalem mare de du shang wa ai lam re lam hpe e mu mada lu nga ga ai i. Ndai gaw e, Yesu Hkristu hpe e rim mayu ai, i, Yuda ningbaw ningla ni, Hparishe ni law law nga ai timung, Yesu Hkristu gaw n hkrit ai sha, i, dai lam hpe gwi gwi hte e shi lai di let e, i, wudang lam hte e shi hkawm sa wa sai lam hpe e, anhte ni mu mada chyi lu nga ga ai. Dai gaw anhte a matu myit mada shara re ai, i, anhte hpe e shalawt na matu, anhte hpe awng padang jaw ya lu na matu, i, Madu Yesu Hkristu du sa wa sai re ai, i, dai ni du sa wa ai, i, Yerusalem mare de du shang wa ai, i, anhte Yuda hkawhkam, i, Meshiya rai nga ai Madu Yesu Hkristu hta e anhte ni myit mada shara, i, kamsham ai myit hte e, i, dai ni anhte hta e, i, kaning re ai lam ni, i, hta e du pru wa rai timung, Yesu Hkristu gaw, i, anhte kaw e du sa wa sai, Yerusalem mare de du sa wa sai. Gaw Yerusalem ngu ai gaw, i, Karai Kasang a lata la hkrum sai, i, Karai Kasang a shaman hkam la sai hkawhkam ni nga shara re ai, i, dai ni Madu Yesu Hkristu, i, ndai Yerusalem de du shang wa sai re ai. Anhte a matu myit mada shara bandung anhte hpe jaw ya sai. Anhte ni myit jaw myit shana lam n nga i, anhte a maya manghkang lam ni mahkra hpe shaprai ya lu na matu, ngwi pyaw simsa lam hpe jaw ya lu na matu, Madu Yesu Hkristu du shang wa sai. Shi hpe anhte kabu gara ai myit hte hkap tau hkalum la ga, maga mi hta hkap tau hkalum la na, maga mi hta e, anhte ni Yesu hpe e jen sat ai ni, anhte ni n tai ai sha i, anhte ni gaw i, myit masin kraw lawang kaw na Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham let e i, dai Madu hta myit mada kamsham ai myit hte e, sak hkrung hkawm sa shaloi gaw i, dai Madu Yesu Hkristu a tsawra ai myit i, dai Madu a i, anhte hpe e shalawt ai chyeju anhte ni hkam la lu na re, ngu nna i, Karai Kasang hta myit mada kamsham nga ga, ngu ai i mungga hte e, ndaram mi n-gun atsam jaw nngai law, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, grai chyeju kaba sai.